Ano yung galing kanina, tita? From Ate Ima. Tita Irma. Tiye. Sige, tita, punta na lang siya. Merry Christmas. Ayun o. Thank you very much. Ate Ima. Ate Ima, thank you. Meron pa birthday eh. Ayun o. Sandali. Sige, pag ano. Inay. Inay. Picture mo, inay, picture mo. Galing sa Ate Ima, Nay. Pa-open mo na, pa-open. Open daw, open nyo nga, open. Open mo na, pa-open. Galing sa Ate Ima. Wow, ang dami niya. Wow! 5,000. Wow. Dami na, para ano na isa. Para gumaang, ang bigat dalahin yan. Hindi mo muna tao, wala dito. Nay, pakidaw kay Nay. Dito, from ay, ba't walang laman? Naku! Patay, hindi yata akin yan. Meron, manipis. Manipis. Ay, from mamaya. Kaya ba? Doon tayo dito. Doon. Ako pala yun mamaya. Nanipisan eh. Galing sa akin pala kay Manipis. Manang Grace. Dahil sa Tima. Dito. Thank you, Tima. Merry Christmas. Tony. Sa Tima. Tima. Thank you, Merry Christmas. Christine. Sonia. Sonia. Suson. May binili lang. Ami binili. Aram. Lola Irma. Sige, tita, papuntahin nyo dito para ano. Ayaw nyo pumunta. Wala kayong ano. Lola Irma. Walang ano. Two. Lapis. From Lola Irma. Jesus mo na. Kay France. Picture ako, Lola video ako. Irma. Joy, dito mo. Dito dapat ako. France. Kaya pala. Kay Melky. Lola Irma. Lola Irma. Kiki. Kay Shanti. Chantilly. Lola Irma. Bang. Lola Irma. Bang. Lola Irma. Regine. Laman ko ah. Wala si Regine. Wala si Regine. Walis. Okay, akin na lang. 1, 2. Kapag wala, dinner. Forfeited din kapag wala. Kay Bong. Wala, sige po. Kay Rachel. Wala po, umalis. Tita Irma. Thank you po. Kay Raymond. Kay Arby. Ay, thank you po. Thank you, tita. Kay Len. Ayun o. Irma. Thank you, tita. Kay Alex. Ayun o, thank you Kay po. Irma. Kay Tara. Para, punta dito. 10. 10. 10. Lola Irma. Kay RK. Lola Arkin. Okay. Arkin. Arkin. Arkin, wow. Thank you, Lola Irma. Thank you. Thank you. Thank you. Lai. Lai. Tita Irma. Dalampasan na doon yan. 4 pieces na. Carlo. Card. Irma. Ay, si Sonia. Si Sonia. Awesome. Thank you, Irma.
Okay, Nini. Tita Irma. Ne. Oh, thank you ka. Thank you po. Camille. Wala si Camille. Wala po. Thank you. Thank you, Camille. Ana. Ana, Merry Christmas. Merry Christmas! Di ba yung kinain ko kanina? Wala na sa'yo. Forfeited na. Galing sa inay. Thank you, Camille. tita. Merry Christmas. Kay Vera. Vera, wala yata po. Malis. Malis pa? Kay Mika. Wala, malis mo yata rin. Wala rin? Malis? Ayun. Tita Irma. Kay Karen. Wala po, malis. Kay Josh. Ayun o. Kay Jason. Okay. Ayun o. Tita Irma. Kay... Wala yata si Joris. Wala si Ja. Wala si Joris. Kay Jared. Kay Lola Irma. Kay... Clarence. Lang, malapit. Dito. Dito. Kian. Kay Irma. Chinchin. Lola Irma. Chinchin. Thank you. Thank you. Sabi mo, thank you dito. Thank you. Bless, bless. Bless. Oh, bless na, bless. Ito yung birthday ng Ate Irma. Ayun. Thank you. Binigay niya sa Wow, ayun o. Ito, galing mo. Galing sa akin. Thank you. Ayan, galing kay Lola Lina. Ayun o. 15, galing kay Lola Lina. Arden, galing kay Noah. Ano sabi? Ano sabi? Thank you. Lisa, galing sa akin. Manukit lang. Yan, meron pa yung gift. Lapit ang kapal yan. Kahit pamangkin mo na. Manang Grace, Merry Christmas. Thank you. Lang. Allen. Thank you po. Thank you po naman. Sonia. Galing sa... Len. Len. Arvin. Thank you po. Merry Christmas. Bongbong. Jay. Jason. Jay. Josh. Penini. Jay. Ian. Pero
Ano, game? After na ito, games muna bago yung kay Tita Pe. Tara! Thank you po. Thank you, thank you. Alis kasi siya eh. Gracious! Wala po yata, mali. Melky! Belgi. Melky! Ram! Ano ako binan eh. Regine Emon! Wala si Regine. Wala si Raymond. Regine Emon! Kasi Emon? Malis po. Papadali na kasi nasa street. Full time na. Ay, Mom! Sasabihin ni Tita, kung pwede lang guest your host na lang. Vera! Hanapin nyo lang ang pangalan. Hanapin nila pangalan yung Mika! Barbie ba yan? Parang Barbie. Barbie doll. Paper doll. Flat screen. Kuya, bibigay na ito? Kuya? Aklang from Ninong Carlo. Wow. Lagyan mo tag-isa mo. Barbie. Bigay. Panty liner. Panty liner. May panty liner. Shandy. Ayun o. Nika. Tita Vera from Arcade Tara. Vera. Be. Parang Be. pareho tayo ah. Be. Be. Pareho pala. Kay Cara and Gara Party. Tita Rachel. Walis po. Arcade and Tara. Thank you. Tito Kian. Arcade and Tara. Tito Ale. Thank you. Tito Bong. Tito Bong. Tito Bong. Tito Arby. Mukhang makambal din yung bigay ko. Uy, maulong. Tita Les. Makambal din eh. Hi. Thank you po. Tito Raymond. Hindi ko na Tito Reggie. Makeup pala yung kay ano, kay Clang. Makeup. Complete set. Makeup. Makeup kit. Okay na, wala na. Kay ano, Tita Fe. Yay! Kay Tita Fe. Mga wala dito, wala sila. Wala po, amin mapupunta. Yun ang usapan namin eh. Tita Belen. Pa-birthday at saka Pasko. Eto. Ito na po. Kuya Bong, wala? Ay, wala si Kuya Bong. Wala? Wala. Wala si Kuya Bong. Yun. Kay Bang. Bang. Wala si Bang?
Rachel! Wala. Akin ito. Shanti! Melky! Melky Sidek! Lord! Wala po yata eh. Si Raymond! Woohoo! Wala. Malis. Si Tita Bel eh. Tito Belen, paano na lang po? Si Raymond. Franz! Franz. Ay, tinig! Ram! Kita ka dun, te. Reggie! Reggie! Dami. Tita, bigay nyo rin po kayo. Kay Rose. Ah. Asale. Thank you po. Ate Son. Thank you, Ate Nene. Lene. Tita Lina. Bam, ikaw na mag-ano. Tapos kay ano lang. Carl. Bakit? Pusa. Si Tita Noni wala. Wala si Tito Noni. Vera family. Karen family. Papalit na Ikaw na magbigay pampers sa inyo. niya. Sa inyo to. Ano kaya na kay Tita Pe? Nicanor. Nicanor, Abelardo. Kay Lola, wala si Lola eh. Okay, Lola. Thank you po. Kay Ate Ana. Ada. Ay, wala si Tito. Hindi niya lang si Tita. Ay, nakabalik na si Tito. Dumating na. Kay Lola tsaka kay Kay Lola. Tapos kay Ate Ana, bigay ni Tita Pe. Ayun o. Thank you po. Okay na. Okay na. Thank you, Tita. Thank you, Tita.